banjir tuh, jadi kita mancingnya kondisinya banjir coy. Tuh lihat Omepan kebanjiran, tapi banyak yang mancing coy. Tuh nangkring semua di atas bangku, pada nangkring, airnya meluap melimpah ruah, jadi hujan penuh berkah, mancing cita rasa di laut. Tuh, asik kan, begini kan asik mancing coy. Wajib, asik banget. Naik nangkring banjir, tapi Omepan belum ini nih, belum gentak, baru dimakan-makan, baru dipocel-pocel. Kita harus sabar, mancing itu kuncinya adalah sabar. Alright, jadi banjir nih coy, tuh lihat tuh, kalau begini banjir, kaki Omepan juga tuh.